Yawbae Miqyaer guiqlanq ceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir-awr saeq khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, narhaq geufluf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv shaernaeq-eu deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aryamq arlawr aryamq sarka yawcaef-anr lanrpar-eu baqdanae yawmuiq jawrshar maqdov-eu nargawr lavsav luf-eu gaq-euq nyir deuq jawrluf nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan ghae Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf mirnae, aryamq nymr nymr zanq-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Yorhaq yawhuiq 16 yawzaq 33-anr, Ngar baqdanae nawmaf nuisar of-eu jeq zani, ngar dawq heudeuq ngaeq-eu ma laer aertaq mae. Nawmaf mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf taqkhanqlanr, ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav maqya shaq laer tiqdawq maeq-aer taq. Aqyawf baqdanae nuisar of-eu jeq zani yashaq mae, yazanq mae laer. Iqnan mirtsaq khoertav nar, tsawrhaq ghawqmya ghaq pyurshuir-anr dawqpae taq-awr daef-eu deuq nar, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq smrmuiq yamuiq-a, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq pyurshuir yajav laer maeq mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, aqcawq taf-aer beugar mae laer tsaq mae arlawq. Tiqpawf dzer ja nae tsaq mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, ngaq maeqnan caw tae lar nar, saeqkhaeq zeur dov nya mae. Ngaq maeqnan caw tae lar nar, lo zeur dov nya mae. Ngaq maeqnan caw tae lar nar, daeyar zeur dov nya mae. Mirtsaq zeur dov nya mae. Nymr tsov dov nya mae. Maqaer-a. Aqgeu gar aertaq laf laer povhaw sher. Jarlif-anr Sanqpaq Yeqsur aqjox heulof-aer aqgar aertaq laf laer arlawq. Kae, aqduimaf Kalizaq jan-eu nga taq laer ngeur nar-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, irsaq yasaq laer jir maqya hageuf-a. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, pyurshuir yajav laer jir maqya hageuf-a. Iqnan nar, nuisar of-eu jeq zani laer aer-eu naqba smr lekeuv-euq mirnae dawq heu ngaeq ma. Aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq nga taq laer ngeur nar, Miqyaer-euq aqli aqbur mirnae, Miqyaer nae kharbi dzawr-euq gar nuikhanr shirtav yadzawr mae laer, Jarlif-anr tsaqni hageuf mae arlawq. Hageuf mawr nar yawqha nav jav, Miqyaer nae bijawr-a ngar maqjawr, ngar khoergawr jawr ler le. Miqyaer nae bi nuir ghaq ngar maqnuir, ngar khoer hmq nuir ler le laer noeq nar yawqha nav jav. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq nar, Miqyaer nae bijawr naeqlaf gar yajawr-eu mirnae, shaq-eu zanq-eu jeq khawf ya tanqpuq mae, nar-eu gawr-eu jeq khawf ya tanqpuq mae, jabu jadoer jeq khawf ya tanqpuq mae, naqgha-eu jeq khawf ya tanqpuq mae, aqcawq nae muir-eu khawf yadaq mae arlawq. Aqcawq nae khaeq-eu khav-eu khawf yadaq mae. Heu-aq ngar aer mq-eu Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf ghaq aerluf nga arlawq. Kae, aqduimaf sharnoeq-awr kar-euq, aqduimaf noeqkeuvle kar-euq, Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq, Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae-euq baqdanae smrmuiq muiqlar-awr nae, loq yawdov-euq, nymr yawdov-euq, daeyar yawdov-euq, pyur javlar-awr nae, bawle lelar-awr nae, aqcawq-anr gaja jaja-aer, aqcawq-anr ghoeghoe-aer myawqhaer haer daef-euq armyav ghaq keuq-a laer tiqpov sharnoeq-awq sher nyir deuq. Iqnan narhaq luf-eu aqyuif nyir deuq, Miqyaer-euq Jarlif-anr maqtsaq ni hageuf nar ngar maqaer, Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaq ni hageuf nar, Miqyaer nae kharbi dzawr-euq gar yajawr mae. Miqyaer nae kharbi nuir-euq gar yanuir mae. Miqyaer nae kharbi yawf gar yayawf mae. Miqyaer nae biflaf-euq jawrduq-anr nuikhanr shirtav ni sarjax zif lafkhoer yamr mae. Nawq-anr ter-eu saqlaq bigeuf naeqlaf laq? Maqngeur nar nawq-anr ter taq-eu bigeuf naeqlaf laq? Maqngeur nar nawq-anr puqcaeq bigeuf naeqlaf laq? Puqsaer bigeuf naeqlaf laq? Miqyaer nae nawq-anr bae bijawr naeqlaf-euq gar nuikhanr shirtav yajawr mae. Nawq-anr bae puqcaeq puqsaer laer Miqyaer nae bigeuf taq-euq gar, ngar puqcaeq puqsaer maqgeuf saqlaq geuf-ir laer aernar, Miqyaer-anr manr dawq nae aernar, Miqyaer-euq aqmer bae lmqsaq ler-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-euq dawq-anr bae dawqpov pov ler-eu tsawrhaq pyeuf mae. Heu nar, aqduimaf Kalizaq deuq ya hageuf. Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq aqjox shaq-eu nga laer aqduimaf hawkar-euq haeqgar ghaqkhaer 12-anr larkeuv ngae, Beqtuvluv, Aqdaqlaeq, Yaqkov, Yorhaq heu Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan caw tae baebae-eu deuq laer-awq aer nya nga. Heu oeq ghaq-euq lafkhoer Yorhaq-euq ardov Yaqkov khawf, Ghaqkhaer yawhuiq 12 yawzaq 1 hawr 2-anr larkeuv ngae, Sanqpaq Heqlor nae micaer nae bi coer saef mae. Tormar-iq, Yeqsur Kali maeqnan caw tae mirnae, Miqyaer-euq zaq mirnae micaer coer saef lar ghaq jeq maqle la tormar-iq. Khoerdeuq aer lof jan-eu nar, tormar-iq micaer nae mqbi coer saef ni Miqyaer aqjeq ghae maqkaq koeq lar, aqjeq ghae maqbosav lar. Micaer nae mqbi coer saef ni yawsanr Miqyaer aqjeq maqjanr lar teu. Sharnoeq-awq sher nyiq deuq. Sanqpaq Miqyaer maqjanr nya lor nae janr nya mae. Yaqkov, Sanqpaq Heqlor nae micaer nae bi coer saef mae. Ghaqkhaer yawhuiq 12-anr larkeuv mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 36 nae 37-anr hawngae, zaqlanr deuq aqjox jox shir ngaq laer aqduimaf haw kar-euq. Aqjox jox shaq ngaq laer aqduimaf haw kar-euq. Zaqlanr deuq pyur heulof daef dzaqlar-awr nae heulof smrmuiq muiqlar maeq laer tiqghaq maqtav maqteq taq Jarlif lafkhoer-a. Iqnan tsawrhaqzaq nar pyurshuir pov pov-aer pyurshuir pov jav-eu deuq-anr Miqyaer-anr zmq nga laer haw mae. Pyurshuir pov pov-aer jeqgaq gaq gaq-aer, jeqgaq gaq gaq-aer smrmuiq muiq-eu deuq-anr Miqyaer-anr zmq nga laer haw mae. Iqnan tsawrhaqzaq heu nga tanq laer ngeur nar shiqshaq jir-euq myavnuiv, naef saqdaq-euq myavnuiv. Miqyaer nar gawr maqhaw-a. Haeq-eu gar aqyawf nae tsaqtsov taq gar haw-a. Aqyawf nae tsaqtsov taq gar, aqyawf nae tserdov taq gar haw-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Gawrliqtu sanqbof-anr aqduimaf haw ngaejawr-aq, Miqyaer nae kur-euq, Miqyaer nae tser-euq gar smrmuiq aqda ghawqmya ghaq maqkeuq-a laer aertaq. Tsawrmyanr dov-awr ghawqmya ghaq maqkeuq-a laer, tsawrganr anr ghawqmya ghaq maqkeuq-a laer aertaq arlawq. Aqduimaf gar Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 36 nae 37-anr, aqyawf hmq yaw-aer haw haw-aer dzawgeuf kar-euq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, tsawrhaq tiqpav na deuq aqcawq aqyawfmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janr-awr diq gar yadaq-euq uqtaf, smrcav paf-awr tawq-anr dawv-euq gar khawf yadaq-euq mae. Tiqdeuq-aq nar paf-awr aqcawq nae bidiq-euq mae. Tiqdeuq-aq nar smrcav paf taq-anr nae tawq-awr bae bidawv-euq mae. Arlawq, heugar aqduimaf nae hawgar mawrlar-euq arlawq. Aqcawq nae khaqlo biq-euq gar khawf yadaq-euq mae. Tiqdeuq-aq nar de, tiqdeuq-aq nar-aq khaqlo biq-euq gar khawf yadaq-euq mae. Tiqdeuq-aq nar yaeqbawq saerlu-aer khaqlo biq-eu, yaeqma nae yaeq saef-eu hawr-eu, micaer nae coer saef-eu gar aqyawfmaf yadaq-euq mae. Sharnoeq-awq sher, tiqdeuq-aq nar khaqlo nae bif bif-ir bisaef gar khawf yadaq, bif nar bif gawr gar khawf yadaq. Tiqdeuq-aq nar yaeqma nae aqkuir aqlaf paf cuf-awr nae yawgor-anr tiqgar gar nyaef dav-awr yaeqma nae laer bi yaeq tsaev-euq, bi yaeq saef-euq arlawq. Tiqdeuq-aq nar aqjox janr nga. Tiqdeuq-aq nar micaer nae bi coer saef mae. Uqshoe lof-aer ghaqkhaer 12-anr larkeuv ngae, Yaqkov sanqpaq Heqlor nae micaer bi coer saef mae. Aqyawfmaf irshaq shaq-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq hawr-eu, shaqdui zanqdui dui-eu jeq-anr yadaq-eu lafkhoer, yawr bavkhov hawr-eu cifmyaef bavkhov dm-awr, tiqgar sar-ir tiqgar caev caev-aer jawr-euq mae. Sharnoeq-awq sher nyiq deuq, khaqlo nae maqbi bisaef-eu deuq, micaer nae maqbi coer saef-eu deuq, yaeqma nae maqbi yaeq caev-eu deuq, aqcawq nae maqbi diq-euq deuq, ghawqmyani shaqshaq yanqyanq-aer, maef maef-aer, suf suf-aer, nar nar-aer, gawr gawr-aer aqcawq nae bi khaeq-euq baqdanae, maeqtsoeq bi nyaef laer bi nyaef laer, ni myawf ni caev caev-aer, maeqtsoeq maqjav-aer, yawr deuq bawkhov heu yaw heu yaw-aer, cifmyaef deuq bawkhov heu yaw heu yaw-aer, dm dm-aer tiqgar sar tiqgar caev caev-a saq. Zaqlanr deuq, arhu-euq tsawrmuiq tsawrshawr deuq-aq heulof-aer shaq nga. Khoerdeuq shaq lof-aer aqduimaf ya shaq mae laer jir maqya hageuf-a. Jarlif-anr tsaqni jan nar, Miqyaer nae bipyeuf laf-euq lof-aer yapyeuf mae laer ya jan-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer nae bipyeuf laf-euq lof-aer, Miqyaer nae bigeuf laf-euq lof-aer, Miqyaer nae bijawr naeqlaf-euq jawrduq-anr, Miqyaer nae binuir naeqlaf-euq nuirmanq-anr, Miqyaer nae biyawf laf-euq jawrduq-anr, nuikhanr shirtav ni yayawf mae, yamr mae, yanuir mae laer aqduimaf hageuf tsaq mae. Sharnoeq-awr sher nyiq deuq, nuisar of-eu jeq zani laer par dzawgeuf gar nae, tsawrhaq heudeuq beu tiq ghaq nuisar maqof ngaq-iq laer mawrlar nya-awr, tsawrhaq heudeuq beu tiq ghaq nuisar maqof ngaq ma-iq, arlawq, of maeq lor. Nuisar of-eu jeq za-eu garkawv Jarlif-anr dzawgeuf nar maqdzawgeuf jircoer-a lawq. Aerkhawf tiqjeq sar-aer tiqjeq yamr paq-aer yangaeq paq-aer, Ya dzawgeuf paq-aer ghawqmya jav baqdanae maqdzawgeuf jir coer-a lawq. Tiqjeq cuiv cuiv-aer heugar yawqjawr nav Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu geufluf-eu deuq gharduq jir Jarlif-anr ghovshaw ler ni laer noeqtsov taq-awr nae mr jeq pyeuf ma arlawq. Tormar-iq zaqlanr-eu deuq beu tiq ghaq-iq nuisar maqghof ngaq ma-aer arlawq laer aerpaq ghae mae. Maqghof-aq aqnyir deuq-aq, mirtsaq khoertav shiqshaq jir-anr taf-eu nuisar maqghof-aq yawmaf tiq ghaq-iq. Pawrluv maqkhawf shaqshaq yanq-aer shaqsaef mae arlawq. Narnar-aer narsaef mae arlawq. Pawrluv maqjir. Aqcawq-anr bae aqlaf bafdav-awr nargawr shartaq nya-eu mae arlawq. Aqcawq-anr bae aqyawf parjae nae nargawr lavtaq nya-euq mae. Aqcawq-anr bae aqyawf-euq jofpaf nae nargawr lavtaq nya-euq mae arlawq. Aerkhawf aqyawf lafkhoer nar-eu nargawr tiq hmq shir ngae keuvni narnar-aer aqyawf shirgar yamawr mae arlawq. Pawrluv Yeqsur Kali-anr maqtanqpuq-euq siq khoer, Yeqsur Kali-anr maqjan lar-euq siq khoer, Yeqsur Kali-anr maqza-euq siq khoer smrmuiq smrbaw mae. Tsawrganr khawf jawrgor laf-euq mae. Aerkhawf aqyawf parjae-aq, Yeqsur Kali-anr tanqpuq-euq baqdanae, Yeqsur Kali-anr janlar-euq baqdanae, Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae-euq baqdanae, aqyawf nae zataq-euq mirtsaq khoertav shiqshaq jir-anr taf-eu pyurshuir myawqganq yasiq tsawrganr yawqjeq navluf javguv javgav javmeuq lof-aer aqmar-ir lof-aer ma-anr Jarlif-anr nar maqsiq laer aertaq, maqsiq laer nar yawjawf jeq tiq hmq lof-aer sawr nae byaerdzae ma laer aer-eu mae. Sharnoeq-awr sher, iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, Yeqsur ngaq maeqnan caw tae le-awq laer kur-a laer nar, pyurshuir aqter pov jav-awr pyurshuir pi nae caw tae mawf-euq mae. Tsaq taef-a teu tiqpawf jir jav nae tsaq taef-a. Pyurshuir jav-eu deuq-aq damq damq-aer caw tae-awq. Maqjav-eu deuq-aq nawq nae damq-euq bidzaq-awq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui gharduq lavsav taq-euq nuisar of-eu jawrduq-anr ledov gharduq, uqshoe aerkeuv lof-aer zaqlanr-eu deuq beu tiq ghaq-iq nuisar maqghof ngaq ma-iq laer aqcawq nae khaeq gar taef-aer daq, aqcawq nae saef gar, aqcawq nae coer saef gar, aqcawq nae yaeqma yaeqtsaev gar, aqcawq nae diq gar, aqcawq nae taev gar, aqcawq duq haq saef gar, aqcawq nae smr cav paf gar, aqcawq nae tawq dawq gar, daqdaq-aer shaqsaef nga ma-iq, yawryaq bawkhov dovdov-aer, cifmyaef bawkhov dovdov-aer shaqsaef nga ma-iq laer, jeq nuisar maqghof ngaq ma-iq, smr maeqnan caw tae khawf-eu deuq beu laer hawpaq-aer ghae mae. Gaq-eu nyir deuq, aqyuif nyir deuq noeqtaq paq-aer heulof-aer naeq nya. Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae-euq baqdanae, Yeqsur Kali-euq sarkir kamq-eu baqdanae, Yeqsur Kali-euq garkawv maeq-eu baqdanae, aqcawq nae bikhaeq-euq, aqcawq nae bidiq saef-euq, aqcawq nae bitaf saef-euq, aqcawq nae bicawv saef-euq, aqcawq nae bicoer saef-euq, aqcawq biyaeq saef-euq, aqcawq-aer bibiq saef-euq heudeuq-aq, aqdui navmaqtser poeq-eu tsawrmyanr lafsawq za-eu mae. Mq khoertav le ngae aqdui navmaqtser yawmaf nuisar of-eu mae. Aqjeq mirnae nga, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav mirkhanq yawqkhanq navluf parloq parlaer bafdir-awr nae, uqsanq paw yaeflaf teu maqbyan lar nar, aqler pyuv pyuv pyuv-aer arlawq dawqcar car-eu jav mae arlawq. Dawqcar car-eu khoer aqgar car-eu nga laer ngeur nar, aqcawq mirkhanq nmr aqjeq car maqsiq de. Maqanr mirkhanq-anr car-eu nga taq laer ngeur nar-aq, mirkhanq-euq gharduq zirdaq-awr nae shir-euq khoerdeuq-anr jaceuq jaceuq-aer cartaq-euq mae arlawq. Khoerdeuq-anr Jarlif-euq saqgaqlawr nae, Jarlif-euq dawq nae ngaeq nar, maqturlaf laer kur-eu mae arlawq. Lafnyir paw-euq dawq nae ngaeq nar, aqzaqniq laer aer-eu mae arlawq. Yeqsur Kali garkawv sarkir kamq baqdanae aqcawq nae bikhaeq saef bidiq saef-eu deuq-aq, maqturlaf laer kur-eu mae. Aqcawq taf-aer beugar aqcawq-anr maqdur ler-eu lafsawq, aqcawq-anr maqdur ler-eu nuisar of-eu jeq, aqcawq-anr maqdur ler-eu guiqlanq, aqcawq-anr maqdur ler-eu arpoeq aqyawfmaf za-euq mae. Mq khoertav le ngae nan, aqmeq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq, mirtsaq khoertav daef ngae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu taqpaer smr ma dawq-awr nae nar, taqpaer smr maqya ir-a. Miqyaer-euq zaqdaq khoer myaf, Miqyaer-euq zaqdaq khoerlof-aer myaf, Miqyaer-euq zaqdaq heulof-aer myaf, Miqyaer smrmuiq muiq ngae keuv-aq, yawqjeq navluf Miqyaer nae bae ngae keuv-aq, pyurshuir dawq Miqyaer nae bae ngae keuv-aq, smrmuiq yamuiq myaf laer le-eu pyawq-anr le-eu jir, ardzaeq le dzeur nar yawlaeq mae. Smrmuiq muiq-eu maqlaeq-a, nuijan laeq-ir-a. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awq sher nyi deuq. Yeqsur Kali zaqlanr heu myav ghae deuq shiqshaq jir pyawq-anr tiq ghaq nuisar of yamq mawr nga. Arlawq, teumirnae iqnan mirtsaq khoertav shaqshaq yanqyanq-aer Miqyaer gar mrluf-eu deuq-anr jir taqnoeq te. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali nae bif-euq nuisar of-eu jeq-anr ledov ni gharduq aqyawfmaf pyurshuir myawqganq byaerdzae-euq khawf jawr-eu mae. Yawqha nuinoeq nuilov byaerdzae-euq jawr-eu mae. Khanqsaer deuq laevdzae yaf-euq jawr-eu mae. Pawrluv maqaer haw lawr. Jarlif lafkhoer-euq aqyawf zaqlanr deuq Beqtuvluv maqkhawf ni hae aqyawfmaf-euq aqtaer mur-aer janr laer aer nga ma dawq nae aernar, lawqtawv byaerdzae, yatawv byaerdzae, yawqjeq nav byaerdzae nae Yeqsur maeqnan caw te. Pawrluv maqkhawf yasiq tsawrganr yawqjeq nav byaerdzae mae, pyurshuir myawqganq byaerdzae-euq. Maqtaeq maqkhawf aqyawfmaf mrluf-eu gar, mirkhanq sanqpaq nae bif-euq bala arpoeq myaq duidui-eu byaerdzae-awr caw tae ler-euq mae. Sharnoeq-awq sher. yawshaq deuq-aq yawshaq lof-aer caw tae ler-awr, yawjav deuq jir yawjav byaerdzae yaf jir-awr caw tae ler gaq yamawr nga arlawq. Teumirnae, Lurkaf yawhuiq 9 yawzaq 23-anr Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, nawmaf ngaq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov-eu jeq nav-eu byaerdzae-awr yawqnan navluf ngaq-euq lafyaf baf-awr nae ya caw tae lar mae laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq, yawqha nuinoeq yawqjeq navluf byaerdzae-awr nae lafyaf baf-awr yawqnan navluf Yeqsur maeqnan caw tae luf ma lor nyir deuq. Yawqha yawqha narhaq kar-eu, ngar lafyaf baf-awr Yeqsur maeqnan caw tae luf ma lor, yawqha nuinoeq byaerdzae-awr. Maqngeur nar yawqha nuinoeq daefluf le lor. Aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-anr iqnan heuzir lafkhoer nuisar of-eu nuima sarlaev ghae jeq maqbif-euq khawf, aqkar le ngae nan aqcawq taf-aer poeqdzaeq-eu, aqcawq taf-aer muiqdzaeq-eu, aqcawq taf-aer beugar-eu nuisar of-eu jeq, nuima sar-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr biflaf taef-a. Mirtsaq khoertav yashaq-aer zanq khawf nuima taq cawv. Nawmaf-anr taef-aer ghaq bif maqngeur, ngaq-anr jir yawqha yawqha ghaq bif ma arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu baqdanae, nuima maqcawv ni zifdan ni daef kar-eu. Iqnan mirtsaq khoertav daef ngae nuisar mawf-eu ni yadaef-euq khawf, aqkar aqduimaf nuisar of dzaeq taef-a. Tormar-iq, nuisar of-eu jeq zani laer aer-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tafler mae. Iqnan heugar naqkar-eu, yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawr-eu nuisar of-eu laqkhaq caer-eu tsofngaer-eu jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu, Miqyaer-euq saef khanqsaer dovlar-eu, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf. Aqmeq.